Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yele tua le nei Taeao fou. E o te whatalo whātu pa ia o tātou e kalesia. E au lango o tō wharitua, tō ino mo tō wharitua. Te a kono foi mo tō wali. Te mai tai foi mo tō wali. Te alo whātu se au sinisina o tātou e kalesia. Te mā matua, te nā matua, se o lava alo ma whanau. Whātalo whātu foi se o fōfō mai le nei Taeao. Ia lava oi ma whamanianga I tono le nei e kalesia. E whātalo whātu e le swafa manu malo Jesu Keriso. E le swafa leo ma fuainta tō mai le nei Taeao. Whapitos whātalo whātu tātou. Ta mā whaleanganga le sunga e le uli e riko. Tātou le mafuta mo le whaletua. Ia o tō si le fia ma tātou iloa. E me le ave se taulanga pati le atua le nei Taeao. Hallelujah. Te lo le sani. Le sa muli nei masina. E te le toi maua la sisi a sare. Novema le solufu fitu o tau sanga nei. Ta toi maua foi lisi tau sanga fau pe auria. Te se ola ma se maalosi. A leo te vai atu. O le atala vau wari tatou e kalesia. Amen. Leo te wala awa tu e man wha loalo se tatu lai mo le amataina le tatu Sauniga. Hallelujah. Mai lava fianga pa ia le atua. Mai wa ufia fia la. Na o tō whai mai tātou te o le whale o Jehova. Ale o tātou mai whale o Jehova. Mai tātou te vivi. Ma whawhetai le atua. Ilo nā lofa mano nā anga le lei. Tai mai lo tātou toifua. Ma lo tātou ola le nei tu asu. Le amatanga le tausanga. Se iau o mai le nei asu. Le alofa nā o le atua e tau mulimuli a te oi. Tau mulimuli a tia. I lo uru fafo. Ma lo uru fali. Leo o tātou o mai e le nei Taeao. Ma whawhau atu e le lei o le li. Ma whawhau atu e le alofo le atua. Leo o mafua i le tātou o mai e le nei Taeao. Hallelujah. Ma usu mai e le nei pese o tātou whatasi. Hallelujah. Ua mata fatasi e ala langa mabalao I lo suafa Yesu. Ua sili lava o lo viinga matote abatu. Hallelujah. Amalio fama lolonga balau fala tanga ya omailo malo ile la langi peona faya ile langi le alifa taunulo fina Wa mata fatasi. Ua mata fatasi e ala langa mabalau I lo suafa Yesu. Ua sili lava o lo viinga matote abatu. Amalo fama lolonga walau faola tanga ya o mai lo ngalo ile lalo ngangi pe
Fullness of your power. Fullness of your anointing, Holy Spirit. We can't go forth without your presence. We welcome your anointing. We welcome your presence here in this place. We welcome your power. Fullness of your power. Fullness of your Hallelujah. Welcome you, Holy Spirit. There is a malo follow along here in the Taeao. A fear my elo mamalu malau faunga. Fear my elo mana. Fear my ete pai fa pitoi la fa now in the Taeao. Pai say si pai atele pai mo ya te mato. Hallelujah. Welcome you, Father. Tapena la fafitai le tua le Taeao. Manatu oi le amatanga maingo le tausanga. Tele fafitau li mamena ui ai tato. Ai pe tai o le alofa o le atua. Na ia tai mai oe, tai mai au le Taeao. Wa mafai ai ona tato toe tapua ai ona luma. Hallelujah. Mafau oi le atua. Tapena la fafitai. When I think hallelujah. Thank you, Jesus. I think upon your goodness. Hallelujah. Hallelujah, Father. And your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy. Yes, Lord. To receive the kind of love that Yes. you give. Yes. But I'm grateful for your mercy. Hallelujah. And I'm grateful for your grace. Thank you, Father. And because of how you poured out yourself, Yes. I have come to sing this song out in Amen. praise. Amen.
mai tangata le o tafa. Mata o watua. La pena la watai. Hallelujah. Say one more time, Imela. Hallelujah. Praise your holy name, Jesus. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. He is good. Amen. Ole atua elele. Elele ya oya. Amen. Salamu salam suma toru sumal valu fa ipumomua o te vivi atu ya te oe malo loto atua. O te fai pe senga ya te oe iluma o atua. Hallelujah. Ta pena la vi inga ni Taeao. Hallelujah. O tangata manu malo. Wa fire ele atua le me te manu malo ai. Hallelujah. Fire. Yes. Tato tangata man malo ya ine uma.
make him move the immovable. My faith is healing me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Things. My man is healing me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. No. I've got joy, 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 joy overflow. In my life, I've got joy, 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 joy overflow. In my life, I've got joy, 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 joy overflow. In my life, I've got joy, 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 joy overflow. In my life, I feel alright. Got the power and the spirit in my life. Oh, I feel alright. Got the power and the spirit in my life. 1, 2, I feel alright. Counting my blessings and the one by one. 1, 2, 3, 4, I feel alright. Counting my blessings and the one by one. Oh, joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. Tapena la winga. Awa te fatamala. Lowa banoile ne Taeao. Hallelujah. We exalt thee. We exalt thee. Why so Lotu lowa tua. We exalt thee, O Lord. Oh Lord. We
ia te ia se pese fo. E kalesia. Vai se mai panoa e te tōtuli ane ai. Le ata o lo tātou whaalo alo ia te ia ne hitai atu. Aua ne motusia le lo mawhitanga mai. Olo iai o ia i le menei. Mai olo sa ili mai o ia i le tapua i atu ia te ia. I le anganga ma le whaamau. Hallelujah. Glorify your name, Jesus. Glorify your name. Hallelujah, Jesus. You are holy. You are holy. Totu tuli a te oe tuli vai umma. Tau tau e lau lau fai wa umma lau sisiri ese. O lau kule. Hallelujah, Jesus. Oe ole atua ole mata isa. Oe ole atua ole atu lau lau. Oe ole atua o nuu, matu nuu. Sili sili lava oe lo matu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. E matau tia lava oe tama. Glorify your name. Awane motsia le lo mafutanga malotu. Tala tu pe lo loto ya te. Hallelujah. Imata utia lava oe. Uti fota puai ilalo au. Imata utia lava oe. Lots of more fear.
Tala tu me tala. Olo ya yo ya ele mene. I'm standing. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father. Yes, Jesus. Hallelujah. Matautia. Oele atua. Le mafaye upo na famatala. Hallelujah. Yes, Lord. Yoele atua. Ele mafaye upo na famatala o elo matutama. E tonu e wha maoni lava oe. Thank you, Jesus. Hallelujah. E tonu ma wha maoni oe tama. E sili lava oe.
tu mau ia te oe le vi inga. Lau whanau le ni tai. Wao le afuanga leo na mātou o mai ai le atu. Mātou o mai se o mātou whafoi ia te oe le vi inga. Le whamanu ma le whanita. A wae ta tau mauno mea ia te oe. E ta tau mauno mea ia te oe le atua. E la e ai oe, e pale ai oe. E a fio ai oe, e se e ai oe. E le lava upu matala, e wha matala ai lo wha maoni tama. E la e oe. Hallelujah. Ile mamalu. Yes, Lord. Malevinga. Glorify your name, Father. Ia whaapaleina oe lea tua Yes. Ua momoli atuia te oe lo uneila tale atua ia via oe via lo Lift up your voice. Te
Taeao, ya, mai se patu si mo tato o bes. Sa ini mai se lato a vanoi la nei. Ola so male upo le tua le nei Taeao. Ola na so ele mal tato taulanga. Yo nisi fo fanga pe la tula mai le nei Taeao fo. O tato fo fulanga mo le fai o le nei tausanga ya.
foi le tu ma fe ngai ngal foi le la ngai lo ku si fa pe lo le angel wa fa lo ya te le kale si efeso fa ma tu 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 wa lo fa sa tu wa lo fa le tu amen ai fa mai lo la ka ko fa ka fa ka si ia fa mai a ina ia tu lo le winga fa mo lo na bala au mai ai winga fa la inga me le yo na tu finga wa sili mo le au pa ia ma le winga sisi ese la va lo na mana wa ia ta tu o e fa tu tua e tu sa malanga luenga lo na mana tele la o lo mo winga lo ia nga luenga ke le lo fa ye chonya te oi inga ia e lo me ale tua amen inga ia ma malama me ale tua inga ia e kofo i mangui o le tua amen fa mai le la amakanga ka lo polo ka mo fa mai wo fa lo to fa tu tua fa mai le ka la polo le mapulo ka kalo ya te o to fa mai inga ia ke o ko le fa linga mal poto ko ke lo le ia o ia amen o le poko mal fa linga inga e ka ko lo le o isu ke viso ma me o fola inga mo ita to amen o ka ko o fa nga le tu amen a faila o le tu o ia anga manguia e manguia foi la ka ko aisa o le ko ka to ma o ia anga me o mo ka ko foi la fa nga mo la ngai kalesia o manguia foi ka ko amen a se pa que nga manguia la ngai Taeao haleluya amen amen ia iloala o vanga ia anga ia o ngol fa upo e lus fulum ta upo jo fa pe fa upo ta upo o le feso jo fa upo lus fu fa pe fa ta winda ia te ia le na te mafaya o na faya o mea malama e fa sisi lava me to te ole a toi mama fa foi e tu sa mane mana lo matua inga lue to tonu ia te to ia te ia le na te mafaya o na faya ele kanga ka mfaingonga faya le mea anga ke le faya e ele mafaya faya e ele poko e faya o umanga o inga e faya me fa pe anga ke le faya amen ai fa me ole akua o ia nga ke mafaya ele nga kanga ke mafaya ai nga ke faya fo amen sen manga ese me vole le fa ku se sa fai o nga fa kali ale a kole al masinga le faya nga lo fia mau al kanga kanga aisa la ke lo la yel mafai ai lai ma se kai me le ku avango ele ka ua fo ya ke ia me kala ngo ko amen o nga ia le faya le ai mafai nga ia fai o le atuala ele nga kai mafai nga ia faya ai nga ke faya fo me nga fola amen aisa la nga le kal pelo le atua e fa mau nya le atua a fa mai le ko fa manguia ya ke oi e manguia ya ke oi amen me momo o manguia mai le atua ele nga o tupi amen amen nge fa pe anga so longa kakangi lo kanga nga lo le o kanga manguia pe ma fie la wa ko pe nga le o manguia amen a ma fie la ko pe a ka kai me o ke ma e ala e ma nga yang me ele ma nga ya e ka o manguia o ma fa nga lo kanga amen manguia la ko pe manguia sa vali amen amen la le nga la ma ya le fa li fukalo ma nga ya le o so fie ai amen manguia lo manga mo lo walo amen sa wel po masima sa val fasima mo ai fofua ai sa la o manguia me ai wa mai amen e ke le ko e fas po masima pe le lang ar kai mi nga ka sa me fas po masima ai sa o manguia nge o le lang nge amen haleluya ai fai fofua pe fa pe ngai ngo fola ai pe ka o manguia mai le tu ele nga ko pelua e fiso kai fa manganga ma le sulwa ia le tu longa kolu ole alo mai e kala o le kile o fa manganga ia fa pe o ke le o ia le o ke o ia langa ele ma fa nga e manguia pe e ngo foi kala a ke le o kala ele se manguia le menga awa asolo ko e kipi o ma ko ale ai ka miki esa ele se manguia la me nga le afu vale la fu le aisa ai lo ai fa nga o nga o le manguia e a nga i mai pe fa pe e so mama ese o male kala fu amen si lunga lo a pe le se o kala ya vai la se so si li malunga amen e ke ngofo mai ala o ka le me o ap nga ya amen e sa lo statement nga ap amen ya fa senga foi ole pinga o fa makalanga fa sa monga menga le sia so pa le ya e lo le va nga lo fa le kulanga lo fo e mal kali e ngomea
Le ngau wha malmana mai ngā vai aso le tele. Malvanga malmuni. E ke maua mea, e ke kau ma e kau kingwai. Le ngā whoa inga ngofo le ye. O whaka ia ke oe. Se wha ingoa. I lau si le ngā lafo. O wangi e, mangko mea mo mōrenga whaile kua i kangaka. Inga o ien whato anga i e tela. Wha ingoa mangu. Le ai asa mangu ngalu e le se ingoa. Ngā kofu ingoa o ma aisa. Wa iei le mawhaia e claim ai mea. Amen. Inga ia kako loale le leile o le atua. Ma whamangianga le atua mo i tātou. Wa iei la nā fionga. Ia ngā folfolanga i tāua. O whamangianga mai le atua e mo i lātou. E au onga mo sita i atu i ate ia. Le ngā kai leo whina ngalo lawa le atua. Ia manuia i lātou e au onga i tong. E le ngā o whaiwhi au e manguia. So se ngā luenga i te whia tono le kalesia. O lau au nanga nā ro whai atu i ate ia. Amen. Pe te ti a kono, pe e te a toina, pe e te whaiwhi au, pe e ke fululu kako whale, ke au kako ngofoa, a maile ke au, o au o nganga umanga i le atua. O oi o le ateli o le atua. O lo e au onga, isi o se vaenga i tono le whale o le atua. Mai le mativa se tasi mea, pe a wha manguia le atua i ate oi. Amen. A onga wha manguia le koe ke oi, e ke le koe makiva i se mea. Amen. Manko o fwe le salamo lusu malkolo i whape o iova. O lo leo mamoe o ia. E le ngau se leo mamoe. A whama ia, o ia e le aima se meo ke makiwa. Amen. O longo winga la, so se mea ke luai. E supplier in full oe. Amen. Amen. E o fui la lau ai kalafu. E le sau zesi kaimi, pay in full. Amen. Amen. O le mea ngā le kako mo mia, pay in full. A so ngā kako ke leo ka unga mea ie le kua. Amen. O kako a kele i kalafu whapea. Ka lo whai lea kua, ai longa o whia sila mai lea kua nge mea, amen. O māku le sioki, ka ngu mai le sioki, a lai foli mai le sioki, amen. Ngā o mea alu, mea ngau. Lai ma se mea kam, ngā me kou, whai ako ia ke oi. A ho o ngā e masangi lea kua, whamai le kala, apolo le kala se efeso. O lau ka kalo, whapupula maka o kou loko, amen. Amen. Mai mau penga fa pe se loko se me maka ku ia. Amen. Punga nga mai se mai fa pe ku loko o fe e me nga ke loko ia se ngia. Amen. Yang ko kia foi la imo ko ka sui solo me. Halwa nga yele loko. Ai fa mai ya. Fa pula maka o loko. Amen. O le ke pula mai ke o lo pe nga ma pungi maka o loko. O nga ke mo inia maka o loko. Amen. E le pula mai la le fu maka o loko se. E le upole ku maka le upole ku fa mai ka ko. Amen. Ai le kingo mangi manguia lo langa ma kemi nge lo soi fomo lo wala fu fulu maka le upole ko amen amen la ma fu o maka fulu so ai le fulu maka lo nganga se pula maka le nganga amen le longo inga le nganga e ai foi maka le nganga amen so nga ponga la ke lo maka vo kaka fa le nganga o la mo ingia mo umia maka nge esa e le kingo mai manguia le ko fa mai fa pula inga ia ko lo ese le mangia e ke lo fai se pasui e ke le ko ya lu se fale inga o se senga ke ko esa pasui ai sia la nga ke le lo ko po amela sa fi o senga yo ai lo fai se pasui e ke esa pasui fa solo ako amen sa pasui ka ya sa pasui le fia ai sia wa e lo fai amen o so mako like nga le loka makia e sa pasui pi o se me mangia nga me ngale loka mai ke ai se pasui ma ai la skulimi pawanga ke mingai askulimi ka askulimi le uli askulimi le fia ai sa wa e lo me la ka ngofi la skulimi amen wa e lo amen e ke lo le akua pupula mo maka amen e ke le ko hoi se me ai sa e le oskan ka makiva o ka mo mea ai sa o ngolo kua hanga me uma nga fia me uma pule me uma amen se o ke minga ia kako o le kemi kako ke mafai e o mafai mea pa wala me le mafai nga vai e lo ia se kali kong ia ke oi ma so fa to tua ia te o ia nga ke mafai o mafai o me o malava fa si sili mea e ke ole kwai me ka kalo koi e kusa male manga lo to tonu ia te oi e ia le manga le ko kong ia ke oi o ga nga lo ia ku lo loko ala ia ngofo mai ku ia lunga amen pupula ia maka amen pa wa makai pupula ke me sa ke wala vese ka vale a lo loko e le pupula o makai o le kai me ke pupula I falenganga
E a makai ronga va e wa sui la vai me. Amen. E ke sa wa sui la vai. O ka ka le lenga e ika ia. O se wa sui la vai. Ai se wa sui la pupula. Wa pupula ko. Wa le ko ika la lo se fulu le a mai ala. Amen. Amen. Wa le ko ika ia forfolanga ia fa ku ke oi. Pa wa me le ia. Ngal fa fe ka ia le ko fa pe le ko. E se lo le se uso. Amen. Vai ngā ve ele lo se fulu ale wa mali fa se fulu. Ele ko e mai se ele isia ai ele menga e sa hongi mai la fa se fulu amen. E ma fainga kopu asa la le wa pupula wa iloa. Wa iloa le o Yesu. E fa mangalo. Ele kawi masui amen. Ele la sa vali fo la kalu se fulu ngale mai ala ba. Amen. Ola ku le si ku le pamu voi ala wo fo ngo ku le si ku le pamu a o manga ku nga mai le lo se fulunga e se fa ko ele me le ki li ko I va vai se va benga amen al ngala kalo me fa pe le lima le si papangi ele lima le ale amaya ke ngo fo me ele fe ku le o Yesu ke liso e ke lo me. Once you know who Jesus is, you'll be able to learn about who God is, and you learn to enjoy life. Because life is too short. And we have to understand who God is. So that you will enjoy loving people and know His will in our lives. Knowing that God is able to do it exceedingly abundantly above all that we think. Our mind, it's always being something that will just hindering us. If you're popular, Ana mafau ma ko ile kalko ngwan mafau. Amen. Man ko foi la kala vo lenga fa ke ko le siaso. Lo ma ko fa lo longo le mele o fa ko kwa. Fa mai so se me ke ka kalai. Mai fa ya ku ia ngal mangal ma le ko vo le su magasia. Mai fa ya ku ia nga manga se ki o ma kia ile sam. Fa mai malele ma sa salo loko nga fa ya le o le me wa fa ya ku ai. La ko lo ma ko le va ngale fie ki polo ngai ko long fale. Fe ya ku le ki polo Taeao awangi o koi va ai o e ku mai nga ngo fa longo kala fifia so se me ke fa ya koi mar fa ko ku e fa ya la fa mo ya lo mo ko le mo le nga fiafi ho lo va via ko seng sengi mai mo e lo ngai ko long fa nga kala ko fa ko ala ku me ki polo fa me lo ka sa o ala ma sa salo e ke le halu sa o ala ma sa sa amen. Vai o ele si masa salo le ngofo me ke kaya. Fa mai le kusia Jacob. Nga va ai ka ngaka mai o kala Jacob. Mai kofo ka ngaka masa salo. Pinga nga ke mau singa mea kas. Wala nga ko mai manguia. Se ol ka ko masa salo yu pole ko. Ai ho ngai mama la mai u pole ko. Ma kwa fa peonga so sa mai manguia le ko ya ke o manguia le ko le nga ko fa mai mo te salo ni lima fa po lus full mal to amen fa ka fa kasia ba ya lo fa mai fa ka mai ngai ko ya lo su amen wa ngai ngalo fa lo ma ki ko ngalo ngai mai ai mai ya lo wa ai mai I ai mai lo mai pulo mai ma ka le nga pulo mai ma ka ai fa ai fa e lo ma kai ka mal kuspa ia o ma kai ke pulo mai ai ma ka le nga wa ka pulo ngai ka amen fa ka la ia fa mai ya lo pulo mo te salonia lima fa po lus mal ko ia fa ka fa tas fa mai ele ia fio mai le o Yesu ke so kai mingai ele ia fio mai Yesu fa mai ele ma ka le ngai ka ko ile nganga ako o ilo nganga ele nga ka lo nganga o lo loko amen le loko le fia popula maka amen le loko le ele nga ka le loko maletino le tanga o lo ngoinga o mea ka nga manguia ele ia fio mai le Yesu ke amen e manguia lo loko e manguia me la kingo ngai ko e manguia le nganga amen. E ma ko se ki al ko lule o fa kasi ai sia la manguia o ma me ko lule ongole ko o manguia le o sa ma ya tato o me ngelo o fio fa manganga le ko fa manguia lo nganga lo loko ma lo ma fa sa lo ma fa
Amen. E ke le sau fu e fika fu le. Amen. E ke lo ngufia wa se lo mafafa wa se lo nguku. Amen. Le skanga ka wale banga le siang wa le nguku. Amen. A fere kala pe fa ulunga pe fie poko e fa so sili fa makalanga isa. Ele o sa o le loko. O le kai me sa o le loko sa o lo nguku. Amen. Sa o ke o kinyanga o. Amen. A wo ka fa longo ya ka fa ngongo ya. Amen. Aisa wo living fa o lainga. E o lunga Facebook o fai kalam fa akele sango o isanga ka o kia kongo o isanga ka o fia au kala fai sole e peling ka fa olinga ka ya isa ele o sa o le loko ele o mangui le loko a fa monyanga le kwa e mangui e malo loko amen me langa ale leilo loko ele leifo ya kala fai mai e ke le kala ngoma e fa ups o se ya kula kala ai lo vale ele ngai se lo loko langa o lo loko e sau mai lo nguku amen e mo lo mafufa whatever you think that's where you say that's where your words come from e mo ngai mafufa wai o nga fa hoso mai le long ai sa uma me mai le loko nga amen langa fa mai ele o al poco solmo ia sili o nga le winga lo loko ilo le winga se si me ele ka le winga lo nguku e fa se kala le lei e mo nga le lo loko amen. Fa mai kala Yesu ele me lua ku kongo le angal kangaka. Au fe mea o me sau mai ko kongo lo loko le angal. Amen. Amang fa mai au fa maklanga mango sua kala. Aisa la mango sua mang fa mai lo loko ngak fe lo mo. Amen. Ai le ngale loko ele ngaka le mangui lo loko. Au lo kingo makwai fita. Amen. Fa mai ke la bo ya kia. Judy, o fio go sang. Ongo. Mai au lo a pia nga ke la kiki pia lo ke la kiki mangui al kingo amen le la hunga mangui ai amen ho for kingo sa valia a mau ma se bo lungo va lele ho fu ma go ai ho lo la lo o ma sa vali me vo le va fi malia ma so kupe afika ako e vai mai bo nimo ma ya ma la wa ai sa ma ko de le ya lo fit le fit amen si ele le vo lo kingo amen dia langa ke la hunga ko ela hunga kausela amen ke la hunga be fit la hunga kala go fu fit me ma sa le lo kingo le lo ma fo le lo loko amen o fa mangianga ya le ko au mangia se le mangia au kala amen la le hunga au kala manga ya va ku lo bola ma kwai ko no ku dal me se o me le mo mi mangia o le kemio mangia amen se kuia ke mi fai kala fai fu kala uisi amen o ke mingi se e manguia le ku amen se e ku yo manguia se mai manguia lo se ku o moku yo so mai ele se me amen ai lo manguia le ku e manguia e malawal fa mai kala fa mongia le ku le fa mai manguia lo sa almela le vai me lo ainga le la ku sa mol malio me e ka fiola a fu sa wele ai me se me ka se sa mai amen ai fa ai me lo ye ke fa pia oi vi ia le li wa saule ki a kongo mangi usila amen le ki a kongo le wa levanga ka ko fa longo ye nga fola falanga fol mai le se me wa mai se ka ko fa ai la saule o sa wa amen ye vai wongo ngofo i fol fala piko luma o fala ele ka kala le fala mo wa mai silo makua ko luma amen anga fa longo me la kala ia fa malulu wa kul ka ko ai fa per kala lo mako oi ese a folanga ese me yo fa longo ko amen ese elo manguelo wal la fa nga kele o i lo manguia yo le akua se manguela ako amen se kangola ako po ingi me se ole ako ele se ako e makiva le ako la fingo le akua amen se le ako o e ka masai mai ele ka masai di sikel back and say amen se ka pe pakai se la pe pa ye ka masai la amen se kalango le ako amen a so e ko le se me kalango le ako se ka kala lo o le manga o ngai ke oe e ye le ola ele ngalo ngola ke manga vanga vai e ko ola mai mala ako nga o le vang hoki mai la ako amen ke ngol kalanga
Aleluia kia. Anga fa mai ala me fa ele ai. Ela me ele ai. Fa mai lo langkal ia manguia lau ako. Pa ku ioi. Fa manguia male ako. Fa fe lau ako. I manguia fa kasi. Amen. Manga ia le luo ako manguia. Amen. Ale ako kinga manguia ka fa le kong mai ako kama. Amen. Amen. Ele nga kai nga se manguia lo va makanga. Amen. Kiri va ia ko elo fangia oi kanga. Ke va ia kalango ako fa lo mai ke o. Ele se me que manga oi. Ala sa fa me oi se me oi manga oi. Ele se me ala fa mai. Va ku lu se laure ke oi. Va yo makar ka minga va be ka fiola. Pe se angelu nge kanga kame. Ai ke long oi. La ngo mangwi le va makanga. O ka ko nga kanga ka ke lo fa ye va le lo va. Ai aholo kanga ka ese. Me ese ala usika liame. Vai la full family mai anga le o kanga ka foi menga. Amen. Ai le fa mai you wanna no. Ai le lo makwai le asa me la kwai va kui. Ele se mangui o ya ke o amen. Ye lo a ngai mangui. Se pe full ka vale pe full pa ku ya le me. Ke longa ke la kusa mo e o pa o la ka vale. So ke ia o fa pe me ka me ki la o le o mga full pa o la ka vale a ngoinga fa ko me full pa o ka. Ya lo ko se me ai sa. Le va ma amen. Se a nga le ko va ma ka. Ele nga ka ko wa. Se o nga ka ke le masang ya. Kalo ya. Kuanga filifongo ki a Kongo pe o ke lo la kalko. Fa ko fa me ki a Kongo. Kalo mai fa pe ki a Kongo. Kalo ko ki a Kongo. E lui fo le sika vale o ke le longa le fo la wala. O le kalo ki a Kongo. O le kalo mo ka kalo ke le yang kalo ko fo la ya. Ai lo kalo ka ke le longa la we fa mai. Ai. Allo fa se Ko ngalo ke or pese Elia ta or pini. Allo fa yo tua oi. Awe malanga. Awe ngalo ya ke oi. Angale le kaka. Fa mai ba ko ke le lopo angelu ya kaka. Upu ya la fionga le. Amen. Kaka ko fa fengalo nga amen. Pe ika ya ke oi. Pe ke pa ko la ka kui mai oi bless you. Ai lo ka kui mai fa e ke le akul mele ya ke ul menga ka kui mai amen. Le va ma ka fa manguia foi oi le ko. Le ka nga. Yo voi la ku pe fa manguia le ko ya ke. Amen. Yo ka mo fainga ngai ka mo fai. La wa ki ngai ka vai. Se fa manguia el palunga fa la amen. Que no que le ai se chemen pan fu le que le ai momo kama voi le e koso mai fala ma le ve la amen. Onga ya ele o ese manguia ka le ya ai a onga le li fa mangyanga au ka ma fainga fa manguia le ko ya ke ola ka ola u fe fa ko ka ko le yo sa mo le sipsen. E ai mai angu fe se ka pise se o vai nga ye le fa o ling me ai la usi ya ka pise ka mai se e ka kala ka pise ka kala angu fe awange ko sa se angu fe i ai la ka pise le ka milo ka ya angu fe sa o ko nga ko mai ke mo ai ka kala o lo wa ko ka kala e fa ya me. You speak the word of God and God will confirm his word because God is reliable to his word. Whatever he says in the word, God will able to do it for us. Elenga fa malolonga ye malolo ai. O mea umai lo kingo, o lo wanganga, o lo loko malu mafafa. O fa manguia umala vele ku. Amen. O manguia le ku elenga okupe. Longa lua. O manguia le ku. E so ka fa mangianga sfulu e merkaula. Hallelujah. O ngai mingu ke ia ko e fia so ko ia ke ai. O ngai ya awangi ngalu ia ke ai. O le mea le o lo fa pionga ke le makiva i kako. E le ngaka o le kaulanga ma sulu ai. A le fa mahonki la ko kako e fenmea.
ka wala poskolo e mai ai sis fulai e ai ngale sungus fulai le ai sia wa umanga so ai o ele amai uma me se fulai me o le kala ngai fa mangi o me uma ele wa ngai me po me akikia o me uma se fulai o me e amai le falo le atu amen manko fa kala le ai sunga fai ele toto no menta o suma fa i po suma le lua fa mai e makwa avaku le me se fulai o me uma e maua ia fua tupu di whanua i lea tausanga ma lea tausanga e le ngal kausanga len ke whamaungi o aso umalo soi fua ke whamaungi amen e whamaungi lea tua watu le ola ia te ai kei mai se kai au e manga wako ngai le leila manga wa mingoyo ko mai vai amen ma fikfiki o lau maka ngai ke mafuku walau so ngai lole o le manguia le ole ko le ua waku ia ke oisa o le ola le ua waku ia te oi amen e le waku se whalo le ola lea o le aku e waku ia ke oi ai hao nga vaku le ko ya ki oi ele fa nga vaku ya ki oi e vaku a ko ko nga manguia langa bo ya fola e fa manguia ya cho e ke vai ko la fa nga e a maka ko nga ko puif ele nga kai kingo le le la pom pe ki ele nga kai poko la ai cha o fa manguia nga le ko a la poka mai ko fa ilo me ai kele le fa malo ma ya fa manguia nga le ko ya o nge kausa ya ka ku mai la lo le se ku pe fa ko se o fo ya ko fa nga o fula ka sanga men a fa mong yanga ya le ko nga o me o ka ko mo e fa yes fulu ai langa o me pa ia lu mo le tu amen levitiko lu su fitu fa po tos fulu o me o ma fo yes fulu ai me fa no sai ko lu lu ingal fa ngo po fo la au o me a yova ia o pa ia ya o ka amen ai a mai le me ke me le fulu ai e lenga se me ave kongi kongo kanga o le me pa ia le tu a olanga e ka kongu me ia mai fa rolo ile tua e fa mahongi foi ile tua e ko fa mangui aku ia ki oi ai fa ia mal fa tua ele nga ka e fa mal ka kongu awu ke masa usa whatever you do for God, God is able to do it for you when you have faith in him. Believing God with all your heart. Don't ever doubt God, because God is God, and we can never question who he is. Because we see who he is through our lives. And things around us, the world is collapsing around us. But people that have their faith in God will stay strong in him. Why? Because they know who God is in their lives. Amen? Le life of my yai. Ye loa. E faya ma le whako kua. A leifo is whato tua ele ma faya ngā fia mai le tua ya tawai. Ai faya la se mea. Se faya ma le whako kua. Faya ma le loko kai kongu. Faya e loa. O le atua, o lo ia le kau ya ku ya ki oi a o lang fa maungi le ko yang fulfulanga e lenga o te manuia e manguia ma lau fanga o fanga o lau fanga o fanga o lau fanga o sa a fa manguia le ko e lenga te ya oi e o aku fa manguanga e le supulanga e tolu mo fa amen e fa maungi oi ai manguia ai lau fanga o lau fanga amen ai se ka fa maungi ke minge o le ke pula mai ai sa nga i lau fanga o le fe o solo amen a lo fa la fa mahongi o kai minga ku sa pe ke va ku pe fa ve ala mi o ka mai fa mahongi pe o ai sia o le me ke fa ya e mangui hai la to amen a wo e ke masa o salo fa ya ma le loko fia la ngai fa mal fa tu la ngai a le fa ko ku e le fia mai le ku ya ke amen a fa fo la sa la ma su a ke le fa ko ku e fa fu hanga me amen ngal malo se al vale pe te yane o le su la e leo lo inga le iwa se full pasenge ome e ke avele e se full pasenge ome le atua anga ke leo le iwa se full pasenge ome ya kia amen e sili la ya kia lo fa maungi se full pasenge avele akua ai le pai mai li mo ki apollo ma le me fai seu ila iwa se full le ko amen me la ngai o kwa le si o payday o la vale me le ko mai le iwa se full ai sa la fa la la leo le ko amen fa mai le kala le tul malaki tul fa buso o ke a e tu foi ona o to onga wai o ka ko o e o ka ko le kalesia fa mai e a e ko foi ona o to lenga ke ainga mea nga ke le fa uma kia le fuolo o ko lo ele e fu pe le vini o to fanua o fetala mai le tua ke longa oi e ko kupu a me po le alo foi e ko kupu a me e fa tupula ia o le lalolangi ma le awala lalolangi o me ke fa kupua o le me te fa putua o me te manuiai o le awala le langi
o le me ke fuai, o le me le ke mangui ai. Amen. E ke ave, au le kuanga ke a, ngā ke koe wha mangui ai ke oi. O awala ia le atua, me long kolu, o le alo mamao mai ai kalafu, o le ki ha lea. Au inge o i kalafu, amakang kongi kai kama ai kalafu, ai wha pe. E inge o i kalafu ki tele, o kai lima afe, kai sifuru afe, su lima afe. Amaka kongi le lima afe, wha moko le ngā mea. Ai se mea kolu se lau, wha ke ala ngā mea. Amen. Ai se mea e lima se lau, amaka wha ke ke. Amen. A leo koi whaia kua le se e kalafu, lunga le se e kalafu, wha popo lunga le se e kalafu, wha puloma le i afu, ngama o e kalafu. Amen. Ai sea, o le lopo la mea la whai ngal pulo wha solo a kore mea le wai. Ai sea, o le lo le mea la mafofo iai. A o lo ngofu. O la e mangingo halau. Amen. Lei ma se mea hal. Sau alo ko kongi pe sau lau pengifiki. Amen. E sau wa. Te maria lo loko. Amen. E ke sau foi ke fia. E koe sau ale se pengifiki. O le kai anga o mawhanga ale se pengifiki. E koe sau ale se pengisionga. O la lava ele kai kanga o manga whaisi pengisionga. Aisia. O la whakupula ia me mai le kua. Aisia. O la ele o leo le kua. Ia ka fio lae. Le au le whamahongi. Whawhikai ele o iai ilwa hanga ngā. Au ke whaiako ia ke oe. O oe kanga ke whamahongi. Le ke whalongo mai a ke au ngekai au. Ke whapeaku ia ke oe. A whaawawa i lau whamahongi. O ke whapeaku ia ke oe. E le se le upole akua. O la eva ai lau account. E le koe mumu. Aia. Ngā leu luli wha solo ako. Amele. Onga wā. Se onga wā ngale leile akua ia ke oe. Se mai kalafu. Amenge. Hallelujah. Whapea mai pasa. Longa winga le se o kalafu. O kale kele ia. Ala me ngale whaiai. O la ku ule akua. A umalanga e whalongolongo meia. O ngā maanga ia la ia. Whata auto lusu lofa i poe fitu whamai. E le pule mau oi whamai. E pule mau oi e mātistiva. E au ona fo i le no mea. I le au mai ia na mea. Amen. O le mea ngai kau le kalia i lau ke le fongi pa e vavai aku. O le bank le o vili aku ia ke oa. O le mea fonga le kalia i lau ke pa e vavai aku. O le finance le o vili aku ia ke oa. Aisia. Lango lenga e ngō mea lau vahanga le. O le ke minge wakaunga e ngō mea mai lau vahanga ngā. Ia ka whea ku iai. I le aisa ua ia pe ngā pangalea. O lai ai le ia vahanga le ia ka koisa. O kalma o i kalafu le wai ai. Amen. Mangko ngō whea ko si lima lunga kaka le sanga i kalafu le. Mese sing si lima aisa. Ko fo i kalafu makako. Eo fo ia kia ule si alo lima aisa. Kele fo ia mea. A se au ngāle ngai kai au. I ngā i e vava ai. Ko le wha kulanga le. O ke le wha pe o wha le au ngā hinga. Le whai o mea le inga mea. A wakele nga wha se inga kako. Amen. Wha mai e lunga o TV o lunga o ngusi pepa wha mai. Sau ia mākou. O mākou o kalima ngā o kaimi o whawhikauri. Se whakaunga o kirisi masi. Ke wa ngalo ia ke oe. E mawhai ngā waku lima se lau e o aku lima hawhe tala. Aua ke pole. Pelelei lau tongi e talafu. E ta tala lewa noi a te oe. Amen. Ia o le ta tala le ta tala mai e mwa. Ia ma le mamu ngā o saa o le o langalinga. Amen. Aua nge i kako ngofo i kalafu ngala. Ia mangu marau mai le nofo i talafu. Manga kua la me ia. Lukas fulfa e po suma le iwa whauta o ki foa ia koe ke o kou le pule. Soli e ngaka makalawa. A maka nga whao ngā le pule ngai ia ke oe. Amen. E lo le pule koe e whaelise e kalafu. O le pule kala e kalafu ia. Amen. E whai e kalafu. O whai am whalavelave o i lo mawhau whau. O whai a oi ma mepe ma kui pe a moe ke leo po. Peo ke moe se alunga o ngā o kalamongi ka mongi. O ngā kalamori ngai me peka ka oko ai. Afu malia, afu pe makui po san sopu le mele o ke ka oko. Amen. Aisia, o ngā oi kalafu. Ale lau wha mai i. Whangalo le pule lea. Ai maka ngai kalango i mea ia. Maka ria o le ola. Ma le hoki o ngai aki oe. So se mea i le ola. Se o ngai aki o le pule e ola ai. Amen e. Ai maka ngai kau kala i mea ia. A whai walongonga o le maukongo oi ai kalafu. Me mo mua, o lo ia oe le malosi mai le asua. Amen. O lo ia ki oe. There's power in us to claim what we have. And God will able to do it for us. E langa kai ngalo ia ki oe le pule a. Whamai o lea o ke fie me o ke vai vai ai. O le whale anga mai o le malai o le anga tele la tōtu vale a ke riso. Wa pe a o vai vai o ngō malosi. O le sika ngaka. Se wa amaka me o te oppress. O ngala ainga oppress, suppress, amen. Asia, wale lolo me apapa ia wakele kala. Wa ko ia ke ai. Ia e lolo ia le malo sia ke ai. Aka oppress mai o fa press.
Awange ko fa longo ko la kala. Aka waso mai suppress ma fa suppress. No more suppress, oppress. Solo me la possess. Amen. Aka o fiu ma me ia. Lai ke o le pule. Amen. Kau kala ya. Amen. Amen. Se lo fia ba. Le wa makanga pula mai o maka lo loko ngai kaya. Amen. Le o me ke le fa no amen. Ango ke le si fa fia. Mili ngai kangaka. O mai fonga mili. Le ma se ola. Ai se nga ngofo ai kala fu me ya. Ele o fa malamla inga le upule ola. Ele nga kenga se fa o penga inga ka ko fa sanka o kala. Mai kala fa salamo su wal fe upue. Ya ko fuma leiva. Mai we fa sia o le malosi mo kaua. We fa ko la loinga. Ia nga langa mai akia. Ke nga lenga o kanga ka langa aku ya ke oi. E ke mo le po ai langa aku mo o kala fu ya ke oi. Ko le mo e. Le sa mat. Ai sa o ke le me ia langa aku ya ke oi. Ai fa mai aka. We fa sia le malosi ya ke. Se nga le malosi ya ke oi. Ko lunga halu fenga lu amakan kong ia kala fu ame. Ai le ngalo ka kalo ya. Mai le lise o kala fu nga fa pe sheketele mama siele ketete ukulololo masele. Alu ai ala ka kalo. Kai fo ale valu ola sheketete. Kale me fa popo ia kala fu ko ngame penga. Ele fia le ko nga ka le se fa kokua. O fa kokua, se fa mai ale nga luanga makke fa kokua ka. Kui lunga. Vai lo kingo le kui lunga. Fa nga malo si nga maso nga. Aisha e nga o nga luanga. A o nga lue malo si. Mo wale se lenga a makalon kong nga e kala. Amen. E vai le si me limo fifilia. Wa o me ai fa ila ka. Alu fenga luanga. Po la le leva va va ko la mati mal ma lo fifilia ma fi ka wila pala mele asa la ilo me ai o la kangaka fa ko le ko ave ese me kele e fa la ve me malinga o ngale ko fa opena o fa sanga ka we ka la fo lenga kele fo inga mo ele mang malo lo ko nitum ta po lusu mal fa fetan la mai le tu ele wa ma tu le man malo e pe la ono kriso le o ma tu fa ali tu fo inu mo la le manong yon mata upu ya te fa mai u fa fika ia le akua le wa mai el mang malo ya kako ke ngo e ele os kan fa ingo ol ka mang malo ke lo e ol kan ka le fa il kan ka e yengi manga ku se lo ma fa a o fo inga yengi manga ku se ya ke ai po le al ko le le lo ma fu kan lo kala ngo ma se a le nga yese menga lo fe se ya e koso mai al mele ngulu fe se ai e fa le anga le mele ulu kala ngol ke mingi ai sa ele fa yal ma fo fol kangaka nga ke kalia inga ma fo fo ngole sa o ma fo fo ngase. Your mind has been created by God in a very positive way because that is who our God is. He's a positive God. He's a God of blessing. He's not a negative God. He will do everything for us in a very positive way. Ai winga le kwa o winga fo ye ka ngaka ko winga fa kasia o me fa ye le kwa o me fo ye ka ko ke fa ye amen o ngo le kwa o le tuaia ele liwa e fa mahongia o nga fio le so e fa vavaua le tato tu ele lei o ye lavo le tua e ma fa yo nga ye fa yo me umala e fa si sili me ke ole mai vala o ko e kusa mal manga o lo ko kongo ya ke e ke le fa ngolo le manga lai ko kongo les amen ke le fa ngolo manga lai fa nga e lo ko lua o lo ya ya le manga i kongo ya ke amen o le manga le la nga mo le nga ngole ko se e lo aku se e pula aku lo loko se e kula e mai fa nga le manga le o nga mo mielo sa vali mangui o le ko a o ka ku ye se o manga masela lo lang ele o ko ile fa mai le la ko ya lulunga le kau o le pasengeo o interest of bank le o ma fai fo e o ko sanga fo fa ki keleng ai ke lo oi ele fa poling ai kanga ke lo le ko mangui pe o lunga me ale lo lang
e ko mawale loko ka ngakaileli e file mu walo roko aisa wa pupula mata falenga nga wa ilo atu ele leia lo watu yo funye Taeao awa sumai ongo le leo le tu awa ilo la le leo le tu ona etula mai le se etula ya wa umaka ko la ngwa Taeao ave sa patevi ya le tu le Taeao hallelujah hallelujah afa manuia le tu ya te mo ini o fonga atu lo loto ya te ya iloa ele aya says wana ole tu wa le le lavo ya knowing that your God is able to do it exceedingly abundantly above all that we pray and think according to the power that is inside of us. This power is available 24 hours a day, 7 days a week. Our God is there with us. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mo ini overfonga si ato au ya tia. A pese atu le au mai pese fata se tu male au le Taeao. Leo lo watua lo tamalo tina le fanao tu fa fine mauso le Taeao le ya le mfena vese lo watua. Hallelujah. Thank you, Father. We love you. We worship you and we praise you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Saunet sautino ikula na ibese. Efamoni lo watua. Lo watua. Efamoni lo watua. Amea uma ua efaya. Ia tumau ya televiha. Efamaoni. Metele tatino ai. Efaya moe malo wainga malo fana. Lo wanga lele.
Le wa feta lai o ia ila na upu le Taeao le ne. O oi o le tangata manuia. O oi o le tangata manuia. We are blessed. Oh, he blessed us. Hallelujah. Ametele fafitaya tuai ya te ye tu samalana. Fafitaya tu oi ya te ye le Taeao. Fai wa e loa o oi o le tangata manui. Fafetai le o lo wanganga ya te. Le wa fai loa ya te oi. O mea e ao na manui ai tato. O lana upu a fola ina ia manui ai tato i mea upu. Na ia manui le tino manui le anganga. Le mafau o mea umma. Le mea le mana o lo atua e o iai tato. Na ia manui ai tato i mea umma. E tusa malona finanganga. Hallelujah. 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 Tamaua matou whalongo I lau upu. We whailoia I matou me ao na matou manuia ai. O lau upu lea lo matou atua. Pe ona e feta lai le Taeao le nei. Ia whapupula ina matou anganga. Ma yo matou loa le manuia wai fola. Ia matou loa le manuia wai tapena ina. Ia matou maua ila matou talitonu. Malo matou fatua ya te oe. Awala matou fatua I la upu. E te wha manuia ai matou. O matou la ngona le nganga fia. Le nganga le whawhetai tama. Awawa matou loi le Taeao le nei. E moni loa lofa ai matou. Te whina ngalo ia matou manuia ai mea umma. Whawhetai la upu tama. Mai au ina I matou. Wai fai loa ai matou au wala matou te manuia. Matou talitonu mo la matou fatua ia teo. Wa ale aiso matou fatua e te le fia ai matou. Ale whawhetai ai o matou ling anganga. Whawhetai o matou anganga. O lo iai la matou whesoaso ani sili. O le anganga pa ia. E whesoaso ani ai matou. Na te whai loa ai matou le manuia. Na te taitai ai matou le manuia. Matou te maua I la matou talitonu mo le matou fatua. Ia bi ia oe. Ia bi ia oe. Ia bi ia oe. Ia bi ia oe pati o matou limo. E whamaoni lava oe. E whamaoni oe. Loa tua. E whamaoni oe. Loa tua. Taua tangata manuia. Hallelujah. Hallelujah. Tatou alala mai de ilalo. O le whaawa wino le tatou maafutanga I le nei Taeao. Le o tatou wanga I atu I le sifuluai mataulanga. I lava ona whailoa mai e le tatou tamai e swinga le Taeao le nei. I se o fuafuanga whare kalesia wanga I atu iai oia. Whaawau Sauniga se o oi le whai wina I le Taeao le nei I le taulanga masipulua. E ua I whaafufonga o tatou whaangolonga. I awala mamafua anga o whaamanianga le atua. Amen. Sifulua I ma le whai taulanga I le atua. O ki o whaamanianga le atua. Amen. I lava ona talanoa mai le matau koe tolu o tusia malaki. Mai mea se fulua I auto mea I le fale o le atua. Ina ia iai pia mea I le fale o le atua. Fai mai leo lana upu. I au tofo mai I atia o I le nei mea.
Pe o te le tatala ina pupungi o le langi masasa atu le manuia. Amen. Tano e tofo le atua le sifurua i mataulangi. Ona e vaai le i manuia o le atua e pe ona fola ina. Amen. E wha maoni a le atua. Aleluia. E wha maoni a le atua. E le o se tangata lo atua e tala pepelo ai oi. Amen. E le o se atali i foi o se tangata o ia e fe sui ai ai lona finangalo. Amen. A fetalai a le atua i lana upu. Fai e tātou whaalonga ma o tātou si tai e fai le upo le atua. Wha maoni fo i le atua e whatau nuu ana folanga. Amen. E manuia oe. Peila ona tātou whaafonga whaalongolo. E manuia lau alu e manuia lau sau. E manuia me tango ia yo ao e manuia lau ato. Manuia lau whanau e manuia whanau lau whanau. Me o yeli wha manuia le atua i ate oe. Ao le ki leo ana wha manuianga. Amen. Sifurua i mataulanga leo ngā lue atu ti a kono. Saun foi le au mo spese de Taeao ne. E fa pena na mo no se vini o le atua. Hallelujah. Tia yo luma tama le taulanga masfulua ia lau whana. O lau upo wa pena na whataunu wai ma whatino le nei au nanga i ante oi. Hawa wa matou whalongo i lau upo. E manuia le whalongo ma whai. Le wa whoa i lau whanau e ala i le sifulua i ma taulanga. O lau whoa i o au whamanuianga i ngā luenga o lātou lima. Le wa toi foa ia tusa ma lau upu e ala i le whatuatua ma le taritonu i ate oi. Le aise masalo salo matou loto wa le wa feta lai oi ala i lau upu. A matou whalongo ma whai e te whamanuia. Ta ma whamanuia i le taulanga, whamanuia le sifulua i ala we kalesia. O lau whanau, o au au auna tane o au auna fine. Oe o asi mai e o lava ialo ma whanau ala we kalesia. Oe u whapena o na whaitaulanga ma whai se fulua i ate oe. Whaamanuia oe lo matou atu. Whaamanuia i ngā luenga, whaamanuia i pisinisi. Whaamanuia i so se awala. Awala mai ai au whaamanuianga i latou. Whaamanuia le nei atunu ma le nei malo. Whapena o na whaamanuia i nei o matou matua matutua e ala i latou.
whamanuianga lo mātou atua mai a te oe. Ia iai lo wanga lele, ia iau whamanuianga I mea lo mātou atua. Whao iai le vi inga ia te oe le tatalo, le whaasoa ina ma le whaonga ina. E whai e tu sama le whina ngalo lau a whio taita inga lo ngang pa ia. Na ia maua lunga sau bi inga e whamanui e ina lau e kale sia ma lau whanau. Pati o mātou lima. Whawhao I lau bi inga lo mātou atua. Ia oe lo mātou tamale lei. O leo a whamanui e iai mātou. Ia oe. Lo lava suafa Yesu Keriso o mātou ala langa whatasi ai. Amen. Pena tātou mo le whaamantuma pa I e le Taeao le nei. Sauniga o tātou Lotu. Le taulanga lea le atua o foina mo I tātou. E ala I le maliu ma le toe tua Yesu Keriso lo tātou le. O fo mailona soifua atotoa. Na ia le whano se tase whātua ia teia. Ia maua ia le ola e whawawau. Tama, Sauniga lau whanau o lau e kālesia mai seo lau au whaingaluenga mai mātou Mātou te tarisua le tarisuanga pa ia lo mātou tama. O le taulanga na e ofoina mai lau soifua atoto. Na ia le whano ai I mātou. Aia mātou maua le ola e whawawau le mea ai fola ina. Ia manui ai I mātou lo mātou atua. Whaapa ina I mātou umalawa. Whaamamai o mātou lotu. Hau mātou sauni e taria. Tino malo toto le whātua tua malo mātou taritong. Awa oena e saunia. Na ia manui ai mātou. Fo I le vi inga I ate oe ta mawha aftai tele Yesu. Rosu wafa ua mātou wāla au atua. Hallelujah. Po le fionga pa ia le atua. Ua sau o ia e sa ili ma whaola I lena leiloa. Amen. Ua sau o ia e sa ili ma whaola I lena leiloa. Jesus came to seek and save the lost. Hallelujah. O le whatinonga lea. Ma o le taunuunga lea o le sailinga le atua. Mai upula fianga pa ia le atua. O ia o lo tātou leo mamoe lei. He is our good shepherd. E ofo ina atu fo ia le leo mamoe lei o lona ola. Mo ana mamoe. Tātou o mamoe le atua. Ua ofo mai le soifua o le atua. Mo oe amene. O le mafuanga leo le Sauniga le nei. Lea ua tātou whaalongolongo I manuia I le Taeao le nei. O le taunuunga lea ma le whaatinonga lea o le alofa lea o le atua ia I tātou. Ofo mai lona soifua ato atoa. Ina ia maliu. O lava o ia I se oli mo toe tuifo o ia mawhio atu I le langi. O loo whautua pea o ia mo I tātou. O lona whinangalo. Ia manuia I tātou I mea uma. Amen. Lea ua manuia I tātou I manuia o le tino. Amen. Aisian, whaamomomo ina lona tino. Whaapale ina lona mawhau, lona ao I le pale tui. Na ia whape nao na le lei atua mea tātou te mawhau whauai. Tātou mawhau whauai, manui o le atua. Amen. Tui o na ao, o na pae, o na lima, o na ao I whau. Na ia manuia mea whai o tātou lima. Manuia mea savavali ai o tātou vai. Hallelujah. Le fina ngalo leo le atua. A maise o na whatu e pēo na tutui le tau. O I tātou te iloa I whamaoni o le atua. Le manuia leo o le atua. O nau mai ai na ia manuia I tātou. Awa ne ingata ai meo le lalolangi le nei po meo le olanga le nei. Pēo na e whalongo le na o tupe manuia ua tā pena I le atua. E o oi le ola e whapapau. E oi le ola e whaapapa ua tatala le atua ona o le maliu ma le toe tua o Yesu Keriso. Lona tino lea na whaamomomoina ina ia mangalo I tātou. Lona toto na whaapena na whaamalinina ia mamai tātou ma whaamangalo ina. Ona whaalava e malolo ai tātou. Hallelujah. Le ase mai o whea ngai ma oe. Whaatua I le atua o whaalava o Yesu Keriso.
e malolo ai tātou, amene. Tātou whātua, ma tāu tino o whālava o Yesu Keriso, tātou te malolo ai. O lona toto wa tātou mangalo ai. Wa mawhai ona sailua ina le ui e pui pui sa va ai tātou ma le atua, ona o le maliu ma le toe tua o Yesu Keriso e ala ina no toto. Mai la o tala le tusi paia, ua tatala le langi mo i tātou, amene. Ua tatala le langi mo i tātou, o atu lau a langa i le atua. Wa sila mai le atua i lo loto. Hallelujah. Aisa wa maua le aba noa i tātou. Sa le maua se aba noa. Wa whaamanuia mai le atua. Ala le malio Yesu Keriso. Malonda tu e tu. Wa o atu lau a langa i a te ia. Wa o atu lau bi inga i a te ia. Wa whawhanga lau atua i a te oe. Wa e whama oni lo utama. O le na fola ma. E o le a ngalulu e atu le au whaingalulu. Tufa inatu. Tino ma le toto Yesu Keristo a maua. Ono sai mai se a tātou talia whatas.
whaamomoina ma whaamalingina mo I tātou. Tātou whaavaaia I ele I whaingofi. Toe a whaavaivai leli. Aina sila mai a o ia ia te oi. Sila mai o ia ia I tātou. E o tātou maua le mea na fola ina le tama. Awa ale whaia ia le taulanga lea. Hele ai so tātou wāwa noa. Hele ai so tātou tofi whatasi mai ia I le langi wa sauni e le atu. Le mafua anga lea o lona maliu mo lona tautu. E o tātou maua le mea na fola ina e le tama. O le ola e whaavau e pe ona tātou whalongo le nei pesi. Wa e sauloto o sauloto. O whaapolonga ina ma whaktinga ina o ia. O na o le alofa I ante o. E o le alava po tangoi o ia na whaalatai nai le li o Yesu Kiriso. Tangoi o ia I le areto wa sitia I o lantolu. O tofi ma whape atu. O lo tino le nei wa whaamomomoina. I nā whetangofi o tō I nā ai. Mai o umona lātou ai o na tango le o ia I le ipu o siti am whape atu. O le ipu le nei o le whengai ngā fōu I lo toto. O whaamaringinga mo o tō matangata e tō tele. I nā whiinuia o tō I ai. A wa o aso tō te ai I le nei areto. Ma whiinu I le nei ipu. O te whailoa tu ai le toia whio mai o le li. Se iau o ilona toia whio mai. Le maliu o le li. Se iau o ilona toia whio mai. Whanau le atu. O le alofa le nao le atu au e tau auina. Ta maa wa tau auina lau whanau. Le areto o le tino o Yesu Kiriso. Na whaamomomoina mo I mātou. E mai se o lona toto. Le whenga inga whaulea na e o sia mo I mātou. O mātou talia ina I lo mātou tali tonu mo lo mātou whātua tua I ante oi. A wai whamaoni lava oe lo mātou atu. Whawhetai lo walofa, whawhetai lo wanga le lei. Pei lava na e fola ina wa e whataunuina. Ne I o mātou maua le manuia le ngata le manuia I le ola ne. Ai o lava I le ola atali wa e saunia ma e tāpena ina. E o I ai o lau whanau o e whatua tua. Ma e tali tonu I ate. O e wa o lou lea finangalo. Awane I o mātou whano I le o langari nei. Ai o mātou maua le ola e whaavavau e saunia. Le o mātou a taua au ina le Taeao le nei. La a mātou sauni e talia. Ma le nganga ua tumu le whaafitai loa lofa. E ala I le taulanga le e fo ina mai ai ke riso mo I mātou. Mātou talia ina I le nganga whaafitai. Maua lunga souvi inga o mātou atua tātou talia. Hallelujah. Mana e talia na e tūla I mai le moli atu sau whaafitai a te ia I le Taeao le nei. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. For my family, I speak the holy name.
ile Taeao lene. Wa matau ala langa ile manu malo wa matau mauti noa lo suafa kariso. Lo suafa lo ya ile manu malo. Lo suafa lo ya ile ola. Lo suafa lo ya ile saulotonga. Sao Lotu ile matau ala langa. Wa lo suafa sili suafa uma. Matau ala langa fia ile Taeao lene. Moli le nganga fa fetai. Moli le nganga le fa malo ya cho. Fa fetai ete le fa bai ono I macho. E tawina le tawa. Ne wa macho manu malo ya. Wa fa mangalo ina. Wa fa mama ina. Wa maliu ono lo lo fa ya macho. Wa fia ba ya saili macho ole na le loi le agosa. Ene wa macho ya ilo ainga. Tau fana wina macho ya te oe. Awa wale lei macho ba oe macho tama. Ona le toto Yesu Kristo. Le toto le fenga inga fo. Ene fama lingi ina moi macho. Fa feta itele. Fa feta itele. Fa feta itele. Fafeta itele lo macho watua. Fafeta ile taulanga na Sauniga. Le taulanga tasi ai afe. Le newa macho sauloto. Le newa macho manuia. Oli yo macho wanganga macho fama nuia te oi. Pati yo macho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ele avese vi inga molo watua pese mai o te manu malo o le manu malo ya itato. Hallelujah. Hallelujah. Yes, we are the victorious people. Man malo ya ile uma ama yole pule mal manatato te olai Yehova oe lolea man malo tato tata man malo ya ile uma ama yole pule mal manatato te olai Yehova oe lolea man malo. Oh, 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 oh.
won't fail me, no. He won't fail me, He won't fail me, He won't fail me, never, never. He won't fail me, He won't fail me, He won't fail me, no. I feel alright, got the power and the Spirit in my life. Oh, I feel alright, got the power and the Spirit in my life. A 1, a 2, I feel alright, counting my blessings every one by one. A 1, 2, 3, 4, I feel alright, counting my blessings every one by one. Oh, joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow in my life. I've got joy, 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 joy overflow Hallelujah. in my life. Hallelujah. Yes. Oli o macho roto. Oli o macho roto. O macho pepese ai le nganga fia fia. Ma le nganga fa fetai e fa manui lo suafa. Le wa fa ya mele lei mo i macho. O le wanga le lei i le soifua mo le macho wola. Macho te fa fetai ma bibi ai ya te oi le Taeao le nei. A wao oi lo macho wa tua le lei. Macho te bibi ai mo macho fa manu. Macho te fa la ai ai ya te oi. A wao oi lava moli moli ai o macho loto. Moli moli atu la tauranga o mi inga ya te oi. A wao oi la ei lava oi lo macho wa tua. Ile mi inga lau fa nau. Macho te fa bala ya te oi.
Hallelujah, Father. Hallelujah. Hallelujah, Father. Tamale haya seme mato te tauia tua ilo wala. Seme mato te tauia tua ilo wanga lele. Lei sei seme mato te mawhaia tama. Nala mato ala langa moli moli atua yo mato anganga whawhetai atua. Mato te moli moli atua ile nganga vi inga atua. Awana e whaia I mato ina ya vi iai oelo mato atua. Ola mato wala wa e foina. Mato te whai tau ranga ya te oile malosi wa au. Mato te o foina atua yo se tau ranga. O se tau fungala au. E maundangi e paia yo lu. Na ia malia I lau a fio. Mi inga lau whanau e moli moli atu male nganga fia fia male nganga whawhita. Whawhitai wa manui ai matou o na oi. Wa malia matou loto I mele lei mai lau a fio. Wa e wha manui ai matou I le Taeao le nei. Wa matou tau ne fai male manuia. Awa e wha manuia ai matou e ala I lau upu. Whawhitai I lau upu a fola fola I. Matou langona ina laua lofa ai matou. Matou te bibi ai wa matou wha manupe ai monia. O lo soifua oe lo matou atua. O lo soifua oe lo matou atua. O lo soifua oe lo matou atua. Whawhetai I lau. Te wha malosia I matou. E te wha loto tele ai matou e ala I lau. Matou manuia ai, manuia wai fola fola. I manuia wai tapena I. I manuia wai fo ina moi matou. Whawhetai tele. Whawhetai tele tama. Whawhetai lau wha malolonga. Whawhetai au wha manuianga. Whawhetai anganga paia e tele tu ua I matou. E tele tu la fo ina lava I matou. E te taitaina I matou. Ile manuia wa fola fola I. Mene nei wa matou iai le Taeao nei. Ala langa o matou anganga ma matou wha manui a te oe tama. Whawhetai tele. Whawhetai tele. Whawhetai lau au au na le matou tama. Whaleanga na awala mai ai lau upu le Taeao nei. Pupu ina pia I le whaunga. Whatele le whaunga le poto le whalinga mai lau afi. Tai ngau ngau ngā luenga malawe kalesia. Ele ngato New Zealand. E mai se so se tafo le nei. Ke lope le atua. E te whina ngalo e o I ai lau upu lo matou atu. Whamanui e le whatua mane no whaalo. Iai lau anga le lei. Iai lau whamaa whana whananga iai lato. Sidi o na maualunga sovi I. Whamanui e lau e kalesia I whaife au o whaletua. So ina whaletua ti a kondo e lim tamai tai. Whaletua mo lato wali. Tama matina matutua lau e kalesia whamanui e oe lo matou tama. Wai foi o asi mai le Taeao le nei. Au nei foi fua ia foi o e whamanui e ina le Taeao le nei. Whamanui e lau whai pese. Whamanui e lau whai ngaluenga ngalu noe. Le au maua whai ale Taeao le nei whatasi mo lau nganga paia. Maua lunga lava sobi inga lo matou atua. Pati o matou lima. Whatele sobi inga lo matou atua. Whamanui e lau e kalesia. Whamanui e lau whanau lo matou. Whamanui lau au na apostolo ma le whaletu. Whaau lau whaama lo longa ia te. Le malosi whafualoa le soifua tului. Ia fua ina pia ia te. Toi whaau awai le au nanga I lau awhiu. Ia maua lunga sovi inga lo matou. Whamanui e toi fua iato lau whanau le Taeao le nei. Ia ilo uanga le nei sau ina pia I matou malava le mana lau toto Iesu Keriso. Malutia le soifua lau e kalesia e maisa le matou wala yo wa au. Matou toi feino ai le afiafia na nei matou patia whatasi lau uanga le nei. Ia oe. Whawhetai tele. Au lava suapa Iesu Keriso wa ala langa whatasi ai matou. Amen. Si mai lelo au tamatau tasi lua tolu. Be the glory forever and ever. Amen. Just tasi lava tasi lua tolu. Be the glory.
bless you. Hallelujah.